Hello សូមជម្រាបសួរសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel DBA Learner ម្ដងទៀតព្រោះថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តមេរៀនតាក់ទងជាមួយនឹង Configuring the Oracle Network Environment នេះមានចម្ងល់អីតាក់ទងនឹងបញ្ហាឬក៏ការប្រឡង Oracle Certify OCA OCP អញ្ចឹងអាចតាក់ទងមកលេខទូរស័ព្ទខ្ញុំផ្ទាល់ក៏បានឬក៏គ្រាន់តែ Facebook ខ្ញុំមកឲ្យឆាតមកខ្ញុំនឹង reply តាក់ទងនឹង objective ចំពោះមេរៀនថ្ងៃនេះវិញគឺយើងនឹងរៀនអំពីការប្រើ Enterprise Manager ប៉ុន្តែអានេះខ្ញុំសូម skip ហើយអានោះវាគ្រាន់ជា optional ទេសំខាន់យើងត្រូវចេះ TNS ping to Oracle Net Connectivity to test ដើម្បី test Oracle Net Connectivity ហើយចំណុចចុងក្រោយគឺយើងនឹងចេះពីការ identify នៅពេលដែលយើង ប្រើ set server ហើយនិង dedicated server អូខេយើងទៅពេលបន្ទាប់ Oracle Net Service យើងមកមើលflow របស់ Oracle Net Service យើងឃើញថាយើងមាន listener នៅកណ្ដាលមួយដោយឆ្លងកាត់តាមរយៈ TCP/IP Network Protocol អានេះ application ឬក៏ user client ដែល connect ទៅ database ដោយឆ្លងកាត់ listener ជា database server ហើយវាអាច connect បានដោយសារយើងមាន Oracle Net configuration file នេះអូខេយើងចង់ទៅមើលបន្ទាប់ Oracle Net Listener នេះ Net Listener នេះគឺ file វាគឺនៅក្រោមgrid home ឬក៏ Oracle Home Network Admin listener.ora file អូខេទៅពេលបន្ទាប់គឺ establishing net connection គេថាដើម្បីបង្កើត connection រវាង client ឬក៏ middle tier នេះ Oracle Net require the client to know the client ត្រូវ know ត្រូវដឹងអំពីព័ត៌មានទាំង4នេះទី1គឺ host ដែល listener កំពុងតែ run តើ listener ហ្នឹង run នៅ host មួយណាហើយ port មួយណាមក protocol អីមួយចំណុចខាងក្រោយគឺ name of service listener handling តើ listener ហ្នឹងកំពុងតែ handle service ឈ្មោះអីគេអូខេយើងមកមើល establishing a connection នេះ client ឬ user incoming connect request ហើយ listener ចូលមក database យើងមើល user session នៅពេល user ក៏បង្កើតជា user session គឺ PGA អ្នក responsible សម្រាប់ user session ដោយឆ្លងកាត់តាម listener តមកចូលក្នុង database ដោយចូលទៅក្នុង PGA សម្រាប់ tool សម្រាប់ការ configure ហើយនិង manage the Oracle network យើងមានដូចជា Enterprise Manager Net Service Administration Page មួយទៀតយើងអាចប្រើ Oracle Net Manager ឬក៏ Oracle Net Configuration Assistant ឬក៏អាចប្រើ command line ក៏បានយើងមកមើលតបចំណុចមួយ
ដោយប្រើ listener utility នេះយើងវាយ command lsn or ctl វាយ command help ដើម្បីដឹងថាcommand ខ្លះដែលយើងអាចប្រើនៅក្នុង listener នេះអូខេយើង command មានដូចជា start listener start ដើម្បី start listener status ដើម្បីមើល status ឬក៏ stop អីយ៉ាងមកអានេះចំពោះការ start stop listener ដែលប្រើនេះចំពោះ grid utility SOVCTL អានេះយើងនៅឆ្លងកាត់ Enterprise Manager Enterprise Manager វាងាយស្រួលទៅយើងគ្រាន់តែចុចចូល click next ទៅបានណាអូខេខ្ញុំសុំអត់ detail ទេអានេះវាអត់មានអីលំបាកទេចំពោះ naming method គេថា Oracle Net support several methods of resolving connection information យើងមកមើលថាតាមរយៈមធ្យោបាយខ្លះដែល Oracle Net support មធ្យោបាយទី1យើងគេហៅថា easy connect naming ដែលប្រើ TCP/IP connection string វិធីទី2យើងហៅ local naming ដោយប្រើ local configuration file វិធីទី3 directory naming គេប្រើ centralized LDAP compliant directory server ហើយទី4គេប្រើ external naming user supported non-Oracle naming service easy connect ចំពោះចំណុចទី1យើងហៅ easy connect គឺ enable by default require no client-side configuration, support only TCP/IP, no SL, offer no support for advanced connection options such as connect time failover, source outing, and load balancing. គេថា easy connect នេះគឺវា enable by default ទេហើយយើងមិនចាំបាច់ set up នៅលើ client ទេតែបន្តិចវា support តែ TCP/IP ទេបើពេលប្រើ SL វាអត់ដើរទេហើយវាអត់ support option មួយចំនួនដូចជា connect time failover source routing load balancing វាអត់ support ទេនេះការ connect ដែលប្រើ easy connect យើង connect schema password ដោយប្រើតាម database ដែលឈ្មោះនេះ database name port ហើយឈ្មោះ database អានេះ global database name port database យើងមិនបាច់ set up any Oracle Net configuration file លើ client ទេ local naming require a client-side name resolution fast port or Oracle Net protocol I support advanced connection options such as connect time failover source routing load balancing អានេះយើងត្រូវមាន local naming នេះយើងត្រូវមាន Oracle Net configuration file ឬយើងហៅថា TNS name.aura file នៅលើ client ដើម្បី connect ចូល database បានដោយប្រើ add TNS alias name ចំពោះ directory naming យើង require LDAP with Oracle Net name resolution មានដូចជា Oracle Internet Directory Microsoft Directory Service support Oracle Net protocol support advanced connection option អានេះបើសិនជាយើងមានLDAP Active Directory Microsoft យើងអាច integrate LDAP ជាមួយនឹង Oracle បានហើយនៅពេល login យើងប្រើ authentication ពី LDAP ចំណុចចុងក្រោយគឺ external naming method
We use supported non-Oracle naming service. We include network information service, external naming, and distributed computing environment cell directory service. Cái này càng configure là EM. Chúng mở user session để tạo ra dedicated server process. Chúng mở user session bên tràn chứ. Chỗ đó update bé các chia server process. Và chúng ta tạm biệt additional. Share server process. Mình thay user tràn trong các listener cho mình dispatcher. Dispatcher này nâng chạy connection để can server process. Chúng ta mở HA trong HA, mình thay Oracle share server user session data is in the HA. Và bây giờ chúng share server data của user session nó cứ via holdនៅក្នុង HA. Chúng mở HA. Chúng ta thả to consider share server memory requirement when sizing HA. Nhưng mà một share server connection pooling. Nhưng mà idle client, main active client, new client. Suppose share server đấy dương main option mới hay connection pooling dương set maximum connection pooling nhá từ 255 minute ha nó về là client tí 251 này connect to the server connection poolingត្រូវបានបើកហើយ connection នេះត្រូវបាន allow ឲ្យ connect ចូល database server និយាយថានៅពេលណាយើងមិនគួរប្រើ share server ដូចជា certain type of database work must not be performed using share server database administration backup and recovery operation batch processing and bulk load operation data warehouse operation គឺមិនអាចប្រើ share server បានទេ configuration communication between database ការ configure communication រវាង database ចំណុចទី1និយាយថា sending data or message between sites require network configuration on both sides ចំណុចទី2 you must configure the following network connectivity ដោយប្រើ tnsname.ora file ហើយនឹង database link នៅក្រោមនេះគឺ command ក្នុងការ create database link ឈ្មោះ global name connect to schema មួយណា identify by password របស់ schema ដោយប្រើនៅ connect string for remote database នេះឧទាហរណ៍យើងមាន TNS name របស់
database ឈ្មោះ remote OCL ដោយប្រើ protocol TCP host ឈ្មោះម្នេះ port បាត់ port ម្នេះហើយ data server name យើងក៏លេខ HR លេខ OCL យើងចូល database របស់យើងដោយ create database link ទៅ remote database ដោយប្រើឈ្មោះ DNS name នេះយ៉ាងនេះត្រូវដូចគ្នាឈ្មោះនេះ remote OCL នេះត្រូវដូចគ្នាដោយ connect to schema HR password HR ដូច្នេះហើយយើងអាច select ពី remote data ពី remote database បានតាមរយៈ select កាយ from employee នេះ add ឈ្មោះ database link remote អូខេ quiz ថ្ងៃនេះសំណួរមានដូចជា which configuration file are used to configure the listener មកគ្នាតើ file មួយណាដើម្បី configure listener listener config business LoRa extranet LoRa ចឹងទៅសំណួរទី2សួរថា when using a accessible process architecture the PGA is relocated into the SCA true or false summary បន្ទាប់ពីបានមេរៀននេះយើងនឹងដឹងអំពីការប្រើ TLS ដើម្បី test Oracle Net Connectivity ហើយនឹង identify how to use set server and when to use dedicated server អូខេចំពោះមេរៀនថ្ងៃនេះសូមបញ្ចប់ត្រឹមនេះហើយនៅមេរៀនបន្ទាប់ខ្ញុំនឹងមាន hand on practice ជាមួយនឹងការប្រើ TLS ping ពី client ទៅ Oracle server ហើយនឹង how to connect ពី client ទៅ database ហើយយើងគួរ configure អីខ្លះដើម្បី connect បានពី client ទៅ database server គឺនៅសូមរងចាំទស្សនានៅមេរៀនក្រោយសូមអរគុណបាយបាយ